Mas tú cén seans go mé sé Greenver gan uach lig. Bhfuil mé cínta? Nó éigínta? Well inniu tá muid fechant seans. Agus tá cúpla téirme a bhuiine leis an ábhar seo go gahamid fechant dús. Inniu an lún. Bhfuil mé cínta? Tá mé cínta. Níl éon phlé nó argont fa sin. Cén seans an go mé sé Greenver gan lethúrach lig. Well, tá sé an Greenver inis agus ní eicem scamal sa spéir, mar sin tá an seans an. Cén sé seans atá an go dúrlingóid an bán seo cheann. Well, níl a gárá an ceann nó crits, mar sin tá seans carm. Béidir go dúrlingóid sé cheann. Cén seans atá an go rithí madris dach sa seo mar an ganne? Well, is a réigen an bhfuil seans an, ní hálíonn sé go hondúil. Agus cén seans an go muig gáile créimh na hhéarnam líana? Well, níl seans ar behan. No, níl sin féráilt ar gáile. Beidir go múisi dé. Fecha muid. Well, tá muide chun sprí beag dhéana le bán airgid mar lúma. Ceann nó crits. Mar sin má tá bán airgid agat, tugaí macha agus féidir sprílam. Siad dhéanas muid ná cahamid an bán den nuaire. Agus tá muid chun talí a dhéanamh. Tá muid chun clárú cén tíomh a thuirlingín an bán airgidar chuile uair. Nis níl a dhá híomhar, mar sin bhein is súil go mbeidh thart ar 5 uair cheann agus go dúrlingóid sé 5 uair crit chomá. Feicimid an aibríonn sé amach mar sin. Bhfuil do bhán airgid agat? Tugaí amach agus déanam mé héine ag an am céanna. Céad a fuair mé ceann. Mar sin tá mé cnééis sin a chlárú. Scríomh mé síosa, ceann an seo. Ná seo é mar talí. Béir mé seo a úsáid chun cúna chuirtam súlachan ar céhhéadúr ó chuirlíonn sé ar cheann. Sin crit. Ceann amháin gur crit. Sin ceann a ríist. Agus ceann a ríist, mar sin tá 3 cheann agus crit amháin. Crit a ríist. Sin 5 uair go sé caite. Ceann a ríist. Crit. Nis, tá mé ar mo 5 uair a fáil ceann. Mar sin, tá ceithre lína scríofa agam, tá mé chun lína chuir trasna agus léiríonn sé sin ansciopaí go bhfuil ceann fáilte agam 5 uair. Lena mé orm. Péir a fáca. Fuair mé ceann a ríist. Sin 6, so tosá mé grúpa nua. Agus crits. Nis, fuair mé ceann 6 uair agus fuair mé crits 4 uair. Beag nach le, ach ní go díreach le. Mar sin, is féidir libse éon sort sprí mar seo dhéana le seans Somália. Tá misteach an taispáintíomh céir de rinne mé héin ar ball. Cha mé an bán 5 uair le fáil amach céhhéadúr a dúrlingóid sé ar cheann agus céhhéadúr a dúrlingóid sé ar chrit. Agus fuair mé ceann 23 uair agus crit 27 uair. A ríist, beag nach le. 25 sé le de 5, bhí sé beag nach le. Nis, ceann deas a bhéach sibse duine Somália ná leis sé dísle. Má tá dísle agat, se ceann mór gur seo mar angach, má tá ceann at Somália is fila frisio íana freisin. Nis, cén seans atá an go bhí mé ré iver? Well, céhhéad ré iver atá ar dísle. Tá 2, 4 agus 6. Sin 3 ré iver. Céhhéad cur iver, tá 1, 3 agus 5. Mar sin 3 as 6 chomá. So tá le cheans nó seans chorm go bhí tú ré iver nó cur iver. Agus féidir lib sé dhéana Somália, féidir lib ré iver scríomhar híomháin, cur iver scríomhar tíbheile, agus talí a dhéana. Ná dennig í dearmad, ceithre lína agus lína trasna léiríonn sé sin 5 uair. Agus tosning tú grúpa eile in chéad uair eile, in chéad iver eile ein tú. Mar sin, na téirmí bhain le seans ná cínta, an seans, béidir nó seans chorm, ar réigen nó níl seans ar be. Cuoinigí ar na téirmí sin.
Tháinig madristeach siomra.